Eksakto. E mesun palabra sabat ta nifiká señal òf seyo di e Tata. Ora nos wak na hebreo, esaki ta e nifikashon manera nos ta terminá awor ei. Ya, nos mester wòrdu seyá pa Dios. Pa nos kontinuá, e ta bisa nos e seyo di Dios i e lei di Dios riba e frenta. E ta mustra nos akinanan den Hebreonan ocho dies, Lo mi pone mi leinan den nan mente, lo mi skribi nan riba nan korason, i ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi e seyo di Dios. E ta sigui bisa nos ku esaki no ta esaki no ta nifiká ku e Sabat lo salba nos. Ke ta bisa? Esaki lo no nifiká ku e Sabat lo salba nos, sino ku e salbánan ta identifiká nan mes komo yunan di Dios wardando e dia di Sabat. E ta komprendí bo? Anto Dios a sigui mustra nos awenochi, den Génesis dos dos, I riba e di shete dia, Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. Ta sumamente importante pa nos para ketu kinan un ratu. Ora nos mira kinanan, despues ku Dios a kaba krea, ya, E énfasis ke ta hasi riba e di shete dia, Dios mes ta duna nos e promé ehèmpel ku Dios a duna di sosiegu ta Dios mes a tum'é. Promé ku el a pas'el e pa hende, ya el a tuma e ehèmpel, duna e ehèmpel, anto ora el a mira ke tabata bon, el a Bendishon'el, el a santifik'el ei. No ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? E ta sigui bisa, E ora ei Dios a bendishoná sumamente importante e di shete dia. Dikon e ta tan importante? Pasobra Dios a bendishoná e dia ei, ya, e di shete dia, i a santifik'é, el a apart'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá. Ke mende? Dios a sosegá di tur su trabou ku el a krea i traha. Anto ora nos lesa e konteksto bíblikamente akinanan, e manera ku Dios ta pone su palabranan skibí, mi amigunan, nos no por hasi énfasis bisa ku ta kua dia ku ta nos por deskansá, òf no? Sino Dios a bisa sumamente akinan importante, kaminda e ta bisa e di shete dia. Ke mei di pa mi sa kua ta e di shete dia, mi mester sa kua ta e promé dia. Nta berdad? Anto e ora mi ta bin komprondé ku e dia ku Dios hasi énfasis ku el a bendishoná a santifiká ta e djasabra. Nta berdad? Anto Dios a sigui mustra nos, e Sabat ta e símbolo di e poder kreador di Dios. Dikon tin hendenan ta sosegá riba djadumingu? Dikon? Kiko ta e rason ku tin hendenan ta sosegá riba djadumingu? Anto esaki nos ta bai sali na kareda kuné. Beibel ta papia di un poder di un kachi chikitu. Ya? Kiko e kachi chikitu lo hasi ku e lei di Dios, spesialmente ku e Sabat? Anto e ta mustra nos aki nana, ora nos tuma den kuenta ku e poder aki, e kachiki aki, ta sumamente peligroso. Apesar ku Dios ta bisa kiko e ta, kiko e ta hasi, e poder aki Dios no ta want'é. E ta hasiendo un trabou, pero su momento di terminá kuné ta bai yega. Ke mei di no bai intentá pa strob'é, simplemente nos tin ki papia loke ku Dios ta indiká, manera Dios a bisa, papi'ele, laga e kos kana. Dikon? Pasobra Dios no ta papia. Pasobra kiko Dios ta bisa? E poder aki, e ta papia kontra e Altísimo. Si e ta papia kontra e Altísimo, kontra Dios, Dios no ta want'é. Pero Dios ta bisa bo kiko e ta hasi si. Ke mei ta un poder ku no tin kines ku Dios. Ta p'esei e ta manifestá su mes asina pa nan adorá e komo Dios. Anto ki ta bisa? E ta papia kontra e Altísimo, e ta persiguí e santunan di e Altísimo, i e lo purba na di hasi kambio den tempunan i den lei. Anto el a hasié. Dikon el a hasi kambio den tempu? El a kambia kalendario. Pasobra normalmente tur luna mester kaba ku 30 dia. El a kambia kalendario, el a kambia tempu. El a hunga ku tempu. El a hunga ku e lei di Dios tambe. E ta kontra, e ta determiná ta kontra di Altísimo e ta. Anto kiko ta pasa? Hende, dor ku mayoria di hende ta fanátiko di religion, ta p'esei nan no ta yegando na e lus di e bèrdat. Nos ta komprendé no? Dios ta mustra nan unda ta e kaminda, pero dor ku nan ta asina fanátiko, nan ta defendé religion. Dios a pone e palabra den bo kas ta pa bo enkontrá ku Kristu. Manera ku mi a enkontrá mi ku hendenan konosí, un predikador a yega serka na nan kas, anto e predikador aki el a sosegá, el a muri. Tabata Didi Bartolomé. El a drenta no komo tal religion, sino komo un sirbidor di Dios. Awor, segun ku el a kuminsá ta papia ku e hendenan, e famia aki, nan a, e yu muhé a yama e mama, e di ku e mama, Awor sí, Ma e un ku ta papia bèrdat. Bin skucha. Tur djamas atento mama ta bistí drechá pa bai pa bai skucha. Segun ku nan tabata hañando e mensahe, mi amigunan mi ke bisa bo, segun ku e mensahe tabata kana den e studionan ku nan tabata haña, a yega un kaminda ku e yu muhé di ku Didi. Bo no ta adventista, no? Lida keda ketu. Bo ta papia meskos ku nan. Mi no ke bo kiden. Bai for djaki. El a paga e studia sine. Pero mi ke bisa bo, ora el a paga e studia sine, kiko a pasa? Simannan largu tras di otro e mama a keda tal mi ta, tal mi ta keda, tal mi ta, tal mi ta keda. Dikon? Pasobra nan ta fanátiko di religion. Nan ta haña e bèrdat, nan ta mira e lus, pero e hende ta blòkia kontra di e bèrdat. Nan ta bira defensor di religion. Anto ta sumamente peligroso. Anto kiko ta pasa kinan? E poder aki, ya, el a hasi kambio den tempu, el a kambia kalendario, el a mishi ku kalendario, el a kambia lei. Anto Dios a bisa ke ta hasié. El a kambia lei di Dios? Ai papa, uh! Ok. E kashi chikitu ta representá ken? Roma. Roma papal, kende a kambia e dia di sosiegu pa djadumingu i ku e mundu kristian a aseptá komo algu ku a bin di Dios. Kiko e mundu kristian a hasi? Komo algu ku a bin di Dios. Awor, mira, Amos 3:7, nos ta kòrda kiko e ta bisa? Amos 3:7 a bisa nos ku Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan e profetanan. Kiko esei ta bisa nos? Si ta Dios hasi kambio di e sabat pa djadumingu, bo no ta kere ku Dios a permití e wòrdu skibí? Sí. Pasobra e ta bisa ku Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konsehonan sekreto, su konseho, esta Dios su konsehonan sekreto, e ta revelá nan na ken? Na su sirbidornan e profetanan. Ke mende si Dios a mishi pa kambia, lo el a bisa. No berdad? Anto kiko ta pasa? Akinan ta e dia ku nan a kambia hunga ku e asuntu. Riba shete di mart na aña 321 despues di Kristu, Konstantino a saka un dekreto ordenando ku tur hende mester kiko? warda djadumingu e dia di honorabel di e solo. Ken a sak'é? Nan a sak'é, ku ta dia shete di mart. Riba e dia venerabel di solo, nan ta bisa bo aki na nan den Constantin, shete di mart, aña 321, ta bisa bo asina aki, Riba e dia venerabel di solo ta wòrdu permití na e magistradonan i esnan ku ta biba den suidat pa sosegá, i ta duna outorisashon pa sera tur negoshi riba e dia ei. Kiko ta biniendo bèk? Kiko ta drentando bèk? Mesun kos. Anto kiko esaki mester hasi ku nos? Alertá nos. Mi amigunan, esaki ta e último intento ku ta bai tuma lugá. Di aki Cristo Hesus ta bai drenta. Anto Dios a sigui mustra nos awenochi. E obispo Eusebio, kende e tempu ei ki Galasi tabata lider di e iglesia, a konvensé tur kristiannan pa warda djadumingu bou di e preteksto di e resurekshon di Kristu riba e dia ei. Nos a mira? Ke mei el a konvensé Tur e kristiannan pa warda djadumingu bou di e preteksto. Anto e kos bunita ta ku mi ta gusta ku nan ta skibi nan den nan obra kiko nan ta hasi. Riba e promé dia di siman Hesus a resusitá. Pero e di shete dia Dios a sosigá, el a bendishoné, el a santifik'é. No berdad? Nan ta sigui bisa bo den nan obranan, Sabat ta un palabra hebreo ku ta nifiká deskanso. Djadumingu tabata ta un palabra duná na dor di e paganonan pa e promé dia di siman, pasobra tabata ta e dia riba kual nan tabata ta adorá solo. Kitando bo for di e Kreador pa hala bai n'e sistema di paganismo. Anto ta sigui bisa bo kinanan na Mark 19:94 den e buki katoliko World, si, e ta bisa, E solo tabata ta e promé Dios den e mundu Pagano. E berdad tin algu di realesa den e solo, haciendo di esaki un emblema adecua di Jesus e solo di husticia. P'esei e iglesia den e paisnan ei mester a bisa, Boso warda kiko e nòmber pagano ei di e di antaño, boso lo ta santifiká i konsagrá. Asina e djadumingu pagano a bira e djadumingu kristian. Konsagrá na Hesus, nan a kambi'é. Nan a kohe solemnidat di e sabat i bele na djadumingu. Miéntras, den konflikto del ta bisa, miéntras ku un klase di personanan aseptando e siñal di e sumiso na e poder di mundu, e ta risibí e marka di e bestia. E otro, dor di a skohe e siñal di e obedensia na e outoridat divino, lo risibí e seyo di Dios. Ke mende e dosnan aki ta bai biga e e marka di e bestia i e siñal di Dios. E marka di e bestia outomátikamente ta bai bira e Obligacion cu ta bay obliga mundo pa acepta como dia di adoracion djadumingo. Anto e siñal di Dios ta e Sabat, cu ta djasabra. Cua ta e ora ey e seyo di e bestia? E ta bisa asina manera e seyo di e di Dios ta e djasabra, e seyo di e bestia ta e. aseptashon di un dia di sosiegu falsu. E dia sostené pa ken? Pa e sistema papal ta e djadumingu. Kiko esaki ta bisa nos? E ta biniendo. Ke men di otro palabra, mundu ta bai wòrdu obligá, mi ta usa e palabra aki, pa adorá Satanas promé ku Dios, òf no? E ta duru pa papia. Mi sa ku e ta duru pa papia. Ora Kain ku Abel, Dios a duna nan e sistema korekto kon pa adorá, kon pa ofresé e sakrifisio na e altar. Kain a hasi e sakrifiká lamchi n'e manera korekto. Dios a bendishoná, Dios a bendishoná Abel. Pero Kain a hasié manera e tabata kier, Dios a rechas'é. Awe ta mesun kos ta bai sosodé. Mesun kos. Pero Dios yuda nos. E ta bisa nos, sigui bisa nos den buki Katekesmos. Nan ta rekonosé, bisa bo kiko nan a hasi, Dios ta bisa bo ku e ta papia kontra e Altísimo, nan ta ta bisa i nan ta skibié tambe, pasobra nan ta rekonosé ku nan tin e outoridat, e poder di por hasi e kosnan manera nan ke. Asta den nan obranan tin un kaminda skibí ku nan ta bisa bo asina aki, Asta Dios tin e obligacion pa someté na nos huicio, pa nos mira con leu e mentenan ke yega. Anto bunita ta cu nan ta skibi bisa bo bon cla kico nan ta, kico nan ta haci, pero ta keda na abo kico abo ke haci. E ta bisa bo, E categismos di esun comberti ta puntra, Cua ta e dia di di Sabat? Contesta, Sabat ta e. Di shete dia, pregunta, Pakiko nos ta opservá e djadumingu na e lugar di Sabat? Kontesta, Pasobra e Iglesia Katóliko ta a transferí e solemnidat di e Sabat pa e djadumingu. Ken a transfirié? E Iglesia, no Dios. Anto ora ku kosnan ta tumando lugar ta biniendo. E tin ki alertá nos. No ta berdad? E outoridat di e iglesia no por ta mará na e outoridat di e Skrituranan, pasobra e iglesia a kambia e djasabra pa e djadumingu. Ke men nan a bisa bo, E por ta mará na e Skritura. No pa mandato di Cristo, sino pa su mes autoridad. Nan ta reconoce, nan ta bisa bo e cosnan. Pero apesar di tur e spiertamentunan aki cu nan ta bisa bo, awe mi ta gradeci Dios di un banda, ke facilidad cu nos por tin cu nos, si nos ke haña cierto informacion, nos ta haci tap tap den menos cu un secondo nos ta haña informacionnan. Nan ta bisa bo ken nan ta, nan ta bisa bo kiko nan hasi, pero tòg nos no ke sigui Skritura manera Skritura ta bisa. I Dios ta sigui mustra nos. Ora nos lesa, lesa Mateo pa mi, Mateo sinku, versíkulo diesshete i diesocho. Kiko ta bisa nos akinan? Pone pa mi riba screen. No. Mateo 5, 17 i 18. Ke Hesus a bisa? No kere ku mi a. Kere ku mi a bini pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bini pa abolí, sino pa kumpli. Si nan bisa bo ki kos a kambia, kiko bo tin ki hasi? Hesus di, Kere nan. Pasobra, el a bisa, no kere nan, pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku e shelunan i e tera pasa, ni un yota ni un tilde di e lei lo no wòrdu, lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. Si mi Dios a bisa mi, e úniko manera pa bo keda firme ta ora bo konosé bo Dios, konosé Skritura. Pasobra nan por bin ku tur teoria, tur filosofia awendia den nos tempu, mi amigunan, tin asina tantu filosofia, si bo no ta stabil den bo palabra, den e palabra, bo ta wòrdu moví. Bo ta wòrdu halá asina fásil si bo no ta stabil den konosementu di bo Dios. E iglesia despues di a kambia E iglesia despues di a kambia e dia di sosiego di sabat hudiu, nan ta bisa sabat hudiu nan ta bisa, pero sabat ta hasi pa hende, tende? Anto, osea e di shete dia di e siman pa esun promé a hasi ku e di tres tambe, ke men di e nan a move e di kuater, nan a pone dia di Djadumingu di e dia ku nan ta deklará komo dia di sosiego, nan a pone e na di tres lugá. Ya. Mandamentu ta referí na e djadumingu komo e dia di e dia santu i e dia di Señor. Ke men e dia aki ku tin un nifikashon den dje, ku ta un dia ku tabata duna adorashon na dianan pagano ku nan tabata adorá, nan a transferié bin kuné den nos tempu awor. Ora nos analisá riba e Sabat, e ta indiká bo ku ta Dios ta e Kreador, shelu i tera ke E a krea, shelu i tera, laman i tur kos. El a santifik'é, El a bendishon'é. No ta bèrdat? El a bendishon'é, El a santifik'é. Riba e dia, promé dia aki, un kos ke ta bisa bo ku Hesus a resusitá riba e promé dia di siman. Hesus no a duna niun mandato pa warda e dia aki komo dia di adorashon. Ocho kaminda den Beibel, Beibel ta referí den Testament Nobo, ke ta papia di djadumingu, riba e promé dia di siman. Ocho kaminda. Pero henter Beibel ta papia di riba e di shete dia komo dia di Señor fo'i Génesis te Revelashon. Anto ta bisa esaki ta bay bira guera den fin di tempu aki. I Dios a sigui mustra nos inicio di i e fin di e seyamentu. E tempu di seyamentu ta hopi kortiku i pronto lo e kaba. Awor mientras ku mientras e kuater angelnan ta teniendo e kuater bientunan, Ta e momentu den kua nos mester kiko? Segurá nos vokashon i elekshon, di akuerdo ku e obra Primer Eskrito. Mi ke bisa algu ku ta di gran importansia, el a kuminsá ku e huisio investigador na aña 1844, e lo kaba ku e fin di e tempu di grasia. Mi ke bisa algu hopi importante akinan. Mi amigunan. Tin hopi hendenan awe ku e obra aki na aki den nan kas tene. Nos komo pueblo di Dios tin e obranan aki, hopi di nos no ke hasi uso di nan. E kolportornan ta poniendo e obranan aki den kas di hendenan. Skucha mi bon. Tin hopi dje dòkternan ku ta papia riba kosnan salud ei. E obranan aki nan ta lesa. Pasobra Dios a bisa algu, pone e bukinan aki den nan kasnan. Ta yega e ora ku Dios ta hiba nan den e bukinan ei. Ke men di laga nos hasi bon uso di e obranan aki, tende? Pasobra ta Dios ku ta sigui papia ku nos. E ta komprendibel? Anto Dios ta sigui mustra nos. Na mes momento ku Dios ta seya Su Su yunan den nan frenta, kiko lo pone Satanas den e mesun posishon? Satanas lo pone su propio marka. Dikon? Pasobra Diabel ke haña adorashon. E marka aki ta un señal di e outoridat di Satanas, algu ku ta indiká ku esnan ku tin e marka a rechasá Dios. Ke mente ta bai yega e momentu, ainda no a yega e momentu. Pasobra tin hende awe ku ta wardando e promé dia di siman, ya, nan ta muri, pero nan ta muri den salbashon. Dikon? Pasobra e dia aki no a bira kla na nan ainda. Anto Dios di un bon Dios di misericordia, Dios ta mira nan inticion, nan curason sincero, Dios ta salba nan. Pero ora e momento yega awor cu ta den nos tempo, cu e dia di e djadumingo cu e djasabra ta bay bira cla cla pa hende. Anto aki nan si ta bay bira peliger. Dikon e ta bay bira peliger aki nan si? Pasobra eynan bo tin ki tuma decision, sea bo ta hala na banda di Dios of bo ta hala na banda di diabel. Nos ta comprende? Djasabra símbolo di e outoridat di Dios. Djadumingu símbolo di e outoridat di ken? Satanas. Kiko lo pasa ku esnan ku risibí e marka di e bestia? Kiko lo pasa ku nan? Señor ta bisa lo siguiente, Revelacion dieskuater, nuebe te diesdos, e ta bisa, I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí e marka na su frenta òf na su man, ya, E hende ei tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku ku kandela i suafel. Ke men di Dios ta alertá e hende pa e no risibí e marka aki. Pa e hende no risibí e marka, e hende mester wòrdu spièrtá. Pasobra te ta biniendo riba nos. Sea ku nos ta ke mir'é òf no, te ta biniendo riba nos. Si nos no konsientisá e hendenan di e peliger aki, kon e por tuma un desishon di aseptá e marka ei òf aseptá esun di Dios? Ke men den otro palabra, mi tin ki spert'é. Tin bia e hendenan ta sapateá, un ta nada ku nan sapateá. Bo tin ki prediká e palabra manera Dios ta bisa. Anto Dios ta sigui bisa nos, Nan ta wòrdu tormentá den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi, i e huma di nan tormento ta bai ta subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu di dia ni anochi. Mi amigunan, e hende pa e rechasá e marka di e bestia, e tin di wòrdu konsientisá. Esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, tur ku ta risibí e marka di su nòmber, ya, nan ta bai wòrdu tormentá. Anto e Señor ta bisa, Ata aki e perseveransia di e santunan, di esnan ku ta warda mandamentunan di Dios i fe den Hesus. Ken ta esnan ku Dios ta invitá pa warda e Sabat i pa forma parti di su kas? Isaías 56, 2 Te shete ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta hasi esaki. Hasi kiko? I e yu di hende ku ta tende na dje, ku ta warda dia di sabat pa e no profané. I ta wanta su man pa no hasi malu, no laga e stranhero ku a uni su mes ku Señor bisa, Seguramente Señor lo separá mi for di su pueblo. Ni laga e enuko bisa, Mira, mi ta un palu seku, pasobra asina Señor ta bisa, e enukonan ku ta warda mi sabatnan, ku ta skohe loke ta agradá mi i ta tene firme na mi aliansa. Isaías 56, 5. Eseinan lo mi duna un rekompensa den mi kas i paden di mi murayanan, i i un nòmber ku ta mihó ku esun di e yu hòmbernan i yu muhénan. Lo mi duna nan un nòmber eterno ku lo no wòrdu. kòrtá kitá afó. Ki bendishonnan! Mi amigunan, obedensia na Dios ta di gran importansia. Tambe Señor ta bisa e stranheronan ku uni nan mes ku Señor pa sirbié i pa stima e nòmber di Señor pa ta su sirbidornan, kada un ku no ku no ta profoná dia di sabat i ta tene firme na mi aliansa, eseinan lo mi hiba na mi seru santu. I lo mi hasi nan kontentu den mi kas di oracion. Nan ofrendanan kimá i nan sakrifisionan lo ta aseptabel riba mi altar, pasobra mi kas lo wòrdu yamá kas di oracion pa tur pueblonan. Ki bendishonnan! No bèrdat? Tur esnan, kiko nos mester hasi? Kondishonnan di esun seyá. Aseptá e invitashon di Hesus, stòp di stima e kosnan di mundu, ta kapas ta sin mancha dilanti di Dios, entregando bo bida den man di Dios, konfesá e pikánan na Hesus, risibí su pordon. Esaki ta e kondishonnan di esun seya. Pa nos bai terminá di bisa, Hesus ta den su tèmpel santu i awor e ta aseptá nos sakrifisionan, nos orashonnan i e konfeshon di nos faltanan i pikánan, i lo pordoná tur e transgreshonnan di Israel, ku e meta di ku nan ta keda kitá promé ku e sali, promé di sali for di e santuario. E ora ei e santunan i e hustunan lo sigui ta santunan i hustunan, pasobra tur nan pikánan lo a keda kitá, i nan lo risibí e seyo di e Dios bibu. Pero esnan ku ta inhustu i impurunan lo sigui ta tambe inhustunan i impuru ora Hesus stòp di media. Anto Beibel no ta revelá na nos ki ora Hesus ta stòp di media. Ke men di ripiente nos ta sa ku Hesus ta stòp di media ora e di dos i di tres plaga ta kayendo. Esnan ku a ku ta risibí e seyo di Dios bibu i ta wòrdu protehá den e tempu di angustia mester reflehá kiko? Plenamente e imágen di Hesus. Mas bo pega na Hesus, mas bo ta entregá bo bida ta bira un refleho di Cristo Hesus riba kara di tera. Kiko esaki ta bisando nos? Ora Moises tabata ta riba e seru tumando e dos tablanan di aliansa, ora e tabata bin abou su kara tabata ta lombra. Tabata reflehá e gloria di Dios. Ke menti den fin di tempu, segun ku kos ta bai kaba, e yunan di Dios ta bai reflehá e imágen di Cristo kompletamente. No ta maravioso? Ta p'esei ta sumamente importante pa nos someté nos mes kompletamente na Dios. Bendishoná ta e hende ku ta hasi esaki i e yu di hende ku ta tene na dje, ku ta ku ta warda dia di sabat pa e no profoné i ta wanta su man pa no hasi malu. Sumamente importante! Señor ta keda repetí esaki, pa no profoná dia di sabat. Hesus ta yamando nos, pero e desishon ta den nos man. Hesus a kere kria kada ser humano ku e libertat pa skohe. Hesus ta spièrta bo, e ta konsientisá bo, pero e desishon ta bo tin ki tum'é. Ta bo ta tuma desishon ku bo ta bai pa bida òf pa morto. Hesus ta yamando nos awe nochi. Ku bon Dios por yuda kada un di nos pa nos por tuma desishonnan sabí pa skohe pa bida, pa nos por ta prepará pa e gran dia di nos Señor Jesucristo. Ku bon Dios por bendishoná nos i ku bon Dios por yuda kada un di nos. Amen amen danki broeder wow tremendo nos ta ei. No kabishá, no kabishá. Wòrd wakker. Hallo. Ok, nos ta sigui. Sta kla p'e orashonnan?